त्रिभुवन विश्वविद्यालय सेवा आयोग उपप्राध्यापक तयारी गरेर बस्नुभएका सम्पूर्ण सरम्यामहरूले नमस्कार। यस एडुअल युट्युब च्यानल मार्फत लगातार रूपमा हामीले उपप्राध्यापकमा सोधिएका प्रश्नहरूको उत्तरहरू लिएर आइरहेका छौँ। सधैँ चाहिँ आज पनि हामीले त्रिभुवन विश्वविद्यालय सेवा आयोगबाट सोधिएका प्रश्नहरू जुन अभिक्षमता परीक्षण प्रथम पत्रको प्रथम खण्डमा समावेश गरिएका प्रश्नहरूको उत्तरहरू हामी खोज्नेछौँ र यसभन्दा अगाडिको भिडियो पार्ट 8 मा सोधिएका प्र्याक्टिस क्वेसनहरूको सोल्युसन यस पार्ट 9 मा समावेश गरिएको छ। अब हामी पार्ट 9 मा हामीले राखिएका प्रश्नको सोल्युसनतर्फ लाग्छौँ। Question number 1. Which of the following method of teaching emphasize self-discovery भनेको छ। यसको अप्सनहरूमा रहेको छ कोल्याबोरेटिभ, डाइडाक्टिक, ह्युरिस्टिक, मेमोराइजेसन। र यिनीहरू अप्सनहरू मध्येबाट राइट एन्सर चाहिँ ह्युरिस्टिक रहेको छ। एक्सप्लेनेसनमा द ह्युरिस्टिक मेथड अफ टिचिङ emphasize self-discovery and problem-solving through the trial and error or exploration, encouraging student to learn independently भनेको छ। Question number 2. Who introduced the theory of enactive, iconic, and symbolic representation stage of how learner process and construct knowledge भनेर क्वेसन सोधिएको छ। जेन पिगेट। अप्सन नम्बर 2 मा लेव पिगोस्की, म्यारिया मोन्टेसोरी, जेरोमी ब्रुनर र यसको राइट एन्सर रहेको छ जेरोमी ब्रुनर। एक्सप्लेनेसनमा जेरोमी ब्रुनर introduced the theory of enactive, iconic, and symbolic representation stage of how learner process and construct knowledge. Question number 3. What form of assessment is useful to understand the student ongoing process of learning भनेर क्वेसन राखिएको छ र यसको अप्सनहरूमा फर्मेटिभ, समेटिभ अनि डायग्नोस्टिक र कम्प्रिहेन्सिभ। यो चाहिँ स्टुडेन्टको युजफुल अन्डरस्ट्यान्ड द स्टुडेन्ट अनगोइङ प्रोसेस अफ लर्निङ भनेको पक्कै पनि फर्मेटिभ हो। फर्मेटिभ यसको राइट एन्सर। र एक्सप्लेनेसनमा फर्मेटिभ एसेसमेन्ट इज द युजफुल टु अन्डरस्ट्यान्ड द स्टुडेन्ट अनगोइङ प्रोसेस अफ लर्निङ एन्ड टु प्रोभाइड द टाइमली फिडब्याक फर इम्प्रुभमेन्ट भन्ने कुरा हामी बुझ्नुपर्ने हुन्छ। क्वेसन नम्बर 4. वाट डज अ पोर्टफोलियो एसेसमेन्ट इन्टेल्स भन्ने क्वेसन राखिएको छ। यसको अप्सनहरूमा एन अप्राइजल अफ स्टुडेन्ट कम्पिटेन्स, कलेक्सन अफ स्टुडेन्ट एसे, समरी अफ बिहेभियरल रेकर्ड्स, मेमोरी अफ रिवार्ड एन्ड पनिसमेन्ट। यिनीहरू अप्सनहरू मध्येमा राइट अप्सन रहेको छ एन अप्राइजल अफ स्टुडेन्ट कम्पिटेन्स। Explanation a portfolio assessment entails of purposeful collections of student work that demonstrates their efforts, progress, and achievement over time effectively and appraisals of their competence. Question number 5. Classroom communication, teacher-student rapport improve effectively when के त भन्दा teachers initiates the discussion and students ask questions occasionally. Teachers try to respond to student question. Teachers use interactive and engaging communications. Teachers read slides and explain them well भनेछ। यिनीहरू मध्येमा बेस्ट एन्सर चाहिँ अप्सन रहेको छ क्वेसन नम्बर सी के अरे अप्सन नम्बर 3 सी। र यसको एक्सप्लेनेसनमा in classroom communication, teacher-student rapport improve most effective when a teacher use interactive and engaged communication, fostering a dynamic and inclusive learning environment भनेको छ। Question number 6. Which one best explain two-way constructive communication? यिनीहरूमा अप्सनहरूमा
भने अप्सन नम्बर ए, टिचर सेन्ड सपोर्टिभ फिडब्याक टु द स्टुडेन्ट, टिचर डेलिभर अ लेक्चर टु स्टुडेन्ट, student takes note during a class, teacher issue instruction that student are expected to follow. मध्ये यिनीहरूमा एन्सर चाहिँ 1 ए को रहेको छ, टिचर सेन्ड अ सपोर्टिभ फिडब्याक टु स्टुडेन्ट भनेर। यसको एक्सप्लेनेसनमा two-way communication involve a feedback loop between sender and receiver. In this scenario, the teacher sending the feedback allow for response or acknowledge from the student, making in a two-way interaction भनेछ। अब यहाँ रहेका मध्ये option B, C, and D describe the one-way communications where the information flow primarily from the teachers to the student without an inherent feedback mechanism भनेछ। Question number 7. Which of the following is the obstacle of effective communication in online learning? Question राखिएको छ। यसको अप्सनहरूमा using video conference, clear instruction, misinterpretations of tone in written message, using interactive tool like raising hand। यिनीहरू मध्येमा सबभन्दा obstacle to effective communications in online learning भनेको misinterpretations of tone in written message भन्ने नै हो। यसको एक्सप्लेनेसनमा written communications often lacks the verbal cues, जस्तो tone of voice, facial expression, presence in the face-to-face or video interaction। यहाँ video conference, clear instruction, and interactive tools are generally considered add to the effective communication in online learning environments भन्ने कुरा हामी बुझ्नुपर्ने हुन्छ। Question number 8. In the context of effective classroom teaching learning interactions, which of the following best capture the comprehensive nature of communication? Option A, transmission of knowledge exclusively through the spoken words, interactions of verbal expression, non-verbal cues, and active listening strategy, maintaining prolonged silence as a primary mode of instruction, restricting interactions to writing electronic message such as email भनेर राखिएको छ। यिनीहरूमध्येमा बेस्ट एन्सर चाहिँ बी को रहेको छ, integration of verbal expression, non-verbal cues, and active listening strategy भन्ने यसको एन्सर रहेको छ। यसको अप्सनमा the effective classroom communications is holistic, encompassing not just a spoken word but also body language, gesture, and the practice of listening alternatively to understand the full message। दिएका मध्ये अप्सनहरू A, C, and D describe the limited and partial approach to communication that do not capture its comprehensive nature भन्ने कुरा हामी बुझ्नुपर्ने हुन्छ। The primary purpose of research is in higher education, where option 1 मा to discover the fact, to generate new knowledge and solve problem, to increase size of library, to earn degree and skill भनेको छ। यो क्वेसन हाम्रो टियु सेवा आयोगमा धेरै सोधिएको क्वेसनहरूमा पर्छ। रिसर्चको प्राइमरी पर्पज के हो त हायर एजुकेसनमा भनेर पक्कै पनि यसको अप्सनमा भएको मध्ये क्वेसन अप्सन नम्बर बी, टु जेनेरेट न्यू नलेज एन्ड सल्भ प्रब्लम भन्ने कुरा हामी बुझ्नुपर्ने हुन्छ। यहाँ भएको बेस्ट एन्सर नै यही हो। यसको एक्सप्लेनेसनमा while research can discover fact A, increase the library size B, and help on degree is fundamental purpose of higher education is a broader goal of contributing to the body of human knowledge and addressing the real world problem भनेको छ।
Question number 10. Research carried out to solve the immediate practical problem is कुन रिसर्च हो? यसमा एक्सन रिसर्च, थ्योरिटिकल रिसर्च, बेसिक रिसर्च र अप्लाइड रिसर्च यिनीहरू मध्येमा राइट एन्सर रहेको छ एक्सन रिसर्च। एक्सप्लेनेसनमा एक्सन रिसर्च इज अ फर्म अफ इन्क्वायरी done by practitioner like a teacher or managers to solve the immediate problem in their professional practice or local community. Applied research is also the problem orientation but often a broader scale, while theoretical research focus on developing theory and basic research see is a knowledge for its one set भनेको छ। त्यो हुनाले पक्कै पनि यसको एन्सर चाहिँ अप्सन ए रहेको छ। यसै गरी हामीले क्वेसनहरू अघिल्लो भिडियोमा राखिएका प्र्याक्टिस क्वेसनहरूको सोल्युसनहरू यहाँ राखिसक्यौँ। 10वटा प्र्याक्टिस क्वेसनको सोल्युसन। अब 10वटा प्र्याक्टिस क्वेसनहरू हेरौँ। क्वेसन नम्बर 1 मा सोधिएको छ अ हाइपोथेसिस इज भनेर। हाइपोथेसिस के हो त भने यहाँ दिएको अप्सन मध्येमा कुन राइट अप्सन हो यो तपाईँहरूले आइडेन्टिफाई गर्नुहोला। र प्र्याक्टिस क्वेसन 2 मा सोधिएको छ व्हिच अफ द फलोइङ इज अ क्वालिटेटिभ रिसर्च मेथड भनेर सोधिएको छ। अनि क्वेसन नम्बर 3 स्ट्यान्डर्ड डेभिएसन मेजर्स भनेर यहाँ कुन हुन्छ अप्सन यो पनि आइडेन्टिफाई गर्नुहोला। Which of the following research study about present effect and past cause भनेको छ कुन रिसर्च स्टडी हो प्रेजेन्ट इफेक्ट एन्ड पास्ट कजको बारेमा एक्सप्लेन गर्ने। अनि क्वेसन नम्बर 5 मा अ रिसर्च आर्टिकल्स इज डिफरेन्ट फ्रम रिभ्यू आर्टिकल्स बिकज इट भने अब यसमा अप्सन कुन हुन्छ यो पनि आइडेन्टिफाई गर्नुहोला। र क्वेसन नम्बर 6 मा रहेको छ which of the following research study about a specific unit population against different variable भनेको छ कुन हुन्छ यो पनि आइडेन्टिफाई गर्नुहोला। द सेक्सन where the research tool and procedure are explained is called कुन हो त्यो पनि आइडेन्टिफाई गर्नुहोला। अनि क्वेसन नम्बर 8 which of the following is not necessary data source। Question number 9 which of the following best describe the positive aspect of information and communication technology। Question number 10 which of the following classification denotes digital divide challenge for ICT। अब यो डिजिटल डिभाइड चाहिँ भन्ने जो क्वेसनमा जुन हाम्रो फ्रिक्वेन्टली सोधिरहेको पाइन्छ हाम्रो टिभी सेवा आयोगमा सोधिएको हामीले त्यस्तो पेपरहरू हेऱ्यौँ भने धेरै फ्याकल्टिजहरूमा यो क्वेसनहरू आइरहेको पाउँछौँ। हामीले प्र्याक्टिस क्वेसनहरू पनि 10वटा यहाँ राखिसक्यौँ र तपाईँले यो क्वेसनहरू प्र्याक्टिस गरेर यसको राइट एन्सर तपाईँले लागेको राइट एन्सर लिएर हाम्रो नेक्स्ट भिडियोमा आउँदै गर्दा तपाईँले यसको सोल्युसनहरू कम्पेयर गर्न सक्नुहुनेछ। त्यहाँबाट तपाईँले सोल्युसन पाउनुहुनेछ। थ्याङ्क यू सो मच यतन्जेल सुनेर साथ दिनुभएकोमा। यस एडुअल जेन युट्युब च्यानल मार्फत निरन्तर रूपमा तपाईँहरूले टिभी सेवा आयोगमा सोधिएका प्रश्नहरूको उत्तरहरू पनि पाइरहनु भएको छ। अर्को भिडियो मार्फत यसमा समावेश भएका प्र्याक्टिस क्वेसनहरूको समाधान र थप 10वटा प्र्याक्टिस क्वेसन लिएर आउने नै छौँ। तबसम्मको लागि म बसन्त प्रसाद बोहरा बिदा हुन्छु। नमस्ते।